alanungan wae kison songon nahuang kami nakaningan i mata singok tu uning-uningan ni halak erobai nung ngasahat di sot di sida nuaing pe nung dibuka hurian nakaningan dalah kami majolo saunari nalaho membuat tuan di kondang kami jadi songoninang dihamuna bangun nasa hula-hula nami duk sidungan non tortor nami tortor suhut tongdo lero nami dikitu hamula nasa hula-hula nami saluhuna jolo hubuka kami majolo ima tortor nami songonima buah-buah nami tuhamuna nasa hula-hula nami saluhuna jadi opelai pada musik ikabi son nungawakungo kami di poparan di daerah onong sorbajuan nungamadian kami doon dia kana marhula-hula buru dia ka holong nami mainang kana marinom dohot nama Roma di holong nami do nahugay kami mat na hujo kami hamu isya ni ang giya ma tuhata le bata dung ditinggalhon di mainan nami na sa urmadwon napok ma akapasu-pasu terlumuhi ma di poparana ini nuay pe pada musik anong atani na dua-dua na mandok asa siya cur mula-mula siya cur mula nitopa asa marmulay na huli marmulay na ringan terlumuhi may di poparan ni naon nasa urmadwon tuhami sa luho na naong jong-jong marliat di son nuay pe pada musik gali-gali kami kodang mula-mula laspado mula membantu kodang sombak mula temani hamu pada musik nami nuai pe asa tu songon atanya kahula-hula nami dia panggabian lihat na parhora satu habis saluhuk na poparan ini naon doain ka sama ngadian tadi bang dihita saluhuk na tadi tomba bae mama kodang dia kami asa dia atong kapanggabiani man dia parhorason tu pomparan di dai na saluhuna habis saluhuna nong tong lison jadi no angke
Partikerope nung ahami ang kahula-hula muna tayo ito do tabang kaleku nung abangalian kami ini no pe partikero di hawak kale nami do amang boru nami pinasahat matuhan muna ati adong nanek si do harang muna tuhan ang kahula-hula muna na jong lison atau rosubiga pinasahat tuhan mo partikero nah di hawak kale nami ang amang boru lele kulek nyom tuh kamu iya. Ulate Maria mulai nami. Mencari moto. Ulate Maria mulai nami ngai di Jadi kami rumah kami nau manupa hamuna hula-hula nami. Kalau hong ko dam muna. Ang musik namin namo. Naman o pahami kau Musik. Grabe ang pundali. Naman ang bartusi. Rumana ang kahula-hula na mo. Hula-hula nami mga kami. Naman ang bartusi. Musik na akong bartusi. Grabe. Mulate Pak. Jadi kalau kamu ka kelek nami kay boto nami do akale nami marhiti holok marhiti naroha ko mano pahami ang kahula-hula muna. Jadi kami be nasroha nami tuhamu kay boto nami do akale nami beri nami ison. Now di bawah kamu roha muna na ho maksum ka tuhami. Isialani di kamulo nas ni rohanami nas ni rokalgani rohamuna marhiri na rohamu manopatuhami di jari-jari nami
Ima na marisihon ringgit sidi suara sidi nuain pe. Las rohanami hamuna do kami mai. Dia kawape na muna na sosadiai alay nung nabalga rohanami kalay kulang kaito. Adong atami na dua-dua na mandok terlungkop itu hama kay woto nami dok lain nami dok pere nami sa luhuk nama. Dia kageleng nami. Asa binangani si hobi manahok di tarabunga. Tusang karmato kapori tulu bang manang sa dua. Pangiluan nami mo tutuhata. Ang giyak ma sino pahamuna pahamuna gabi mahok ang kanan ulit tangamuna. Ima na gomos na pangiluan nami tutuhata yang giyak ma sa mataba-taba ma akan nauli. Doon na rin ka terlumubi mapaso-paso na sa Tuhan ima na po muna marsugod. Dung ditinggal ho ima inata manang ilogta naong saur batuon. Ima bita-bita nam sa hula-hula muna sa luhuk na. Marhidi naro soma-soma muna Tuhami. Narohamu undur si majujung muna. Marliat tamu sude. Akai moto nami doha kabere nami doha kalay nami. Jadi doain pe. Hami pe totong do. Nalaho rohami manabi-nabi manang mga leon hapak pasu-pasu marhide ima naung tajong lison noaing muling-mulingan ni ima hala Eropa inoaing pe asmarohamuna di haroron nami mulutung sungod dia benon magani rohanami nalaho mabuan ima marhide holong nami tuhamuna nalaho manabi-nabi hamuna ima siya kami hula-hula muna. Jadi open record musik. Grabe po. Kung naroon ang kaninga nakagiling namin yun nalaho nung araw borhan na sila manong bahami nasa borhat kami nalaho manabi-nabi ima dia kagiling namin sa luhog na pande musik. Grabe. Tentu sehari asa umagido kami matoktor namin. Jadi sekali betul kita. Sono dito naik boto. Orang ibu toko. Ape boto. Mau sono kamu tinggal di bot. Patuan tahun pinakam. Ijurunan saya ada berihan. Dia sonari dulu harus itu. Asa kita dari nami han. Kalau kita udah sudah tapi lepas lu kalau pacar di dalam mulut soal gudang terus gudang ini masuk tuh. Kamu sudah lepas kalingan na nung aditugihon na adong na naso olo adong na olo. Jadi Muhammad Meheno sugot pa niyan. Alang nga peso ni Bolo tumolo pe. Imatong marison. Bolo tumolo na sila. Jadi pandai musik. Sabor at kami manami-nami niya kagiling na yon. May malang. Pandai musik na umalaho. Mapain. Kurang sabi-sabi.
Kumbe dia kulota dinawan opa hamuk naruh kami mengilik kamuna mau lihat mali Tuhan tai sehat kita saat tu sadarion saat di borngeron na padu aro ima dai nang saur batuon jadi apa yang lagi kita sadun ke warga alana bola acara di panotoron wa saunari molo adong neng majalo ede perpisahanna terlubumi mani kamuna koparan ni inam tanah saurbatuon ba ulah kami matiki ya ulang coba jolo tu nak kamu para nama jolo masuk tu cuma jalo oh memang tu nama asal halah hojo masuk tu jolo apa kau macam lagi dong Jalan apa tu nak jalan mulai. oh kejar Baik mana? Sonar ko pusong sonar mara umat tua dia. Ang naikot hamu maridik manang par musiki ba jadi masirangan di hami na hamuna na jalo hamu may tok ito na. Ido itu. Ono may perpisahan mo. Musik kami Gabi no. persirangan dia ampan musik alam bersirang kami dari namun mani Orang gobat kami kira nating Baik mana apa sih? Baik bawa tolak kan ya. Baik baik dok. Mang musik. Baik kamu maju lo. Persirangan. Namun. Orang nama mereng nabi. Jadi baik kamu maju mang. Itu persirangan nih. Gabi. Hai bye. Misir madam. Ido, halo bisa kembir. Ido. Jangan tidak.
kali-kali. Urusan niya si Matu, kung nanilang anong agya matasapong political puno niya. Kudi doon. Udah pul nanilang anong political puno niya, agya lilik ka ata.